Hemprekalam CM ning jedun hahedat ke rada pan ka chongthui sumrong hang. Tharwe ke dok bisai rong pia rong arat ka ching thura lama sapta che tham dun long lelang. Richo habe pin potum kacapacina chin mutia melong ponong adat pusalam ke klang. Modi Karbiang Longwang seranta Hemprekalam ning jetekang ke data port EPSL sia tum perang keme phasi ningduk cepaklang pon. Jangmi poni bhayangkaraner keparoni Karbiang Long District Congress Committee sai Hemalong ke DCC meipu sumrong hangpen India Prime Minister ke bang puthak ning jepon. PM Narendra Modi Karbiang Long nanghum ripen Karbiang Long aratakar inai Hempreka puthak pinpur pon pedet. Halapu KSIA CM Dr. Tularm Rong Hangstame Thang Bagbeki Hemprekalam Ningje Thapo Bonstame Pinia ke hoy naya bang phu mate India Prime Minister Narendra Modi ke bang hutke Pipot lo Article 244A puthak Ningje dunhai hedat ke Lasilake rad phan ka chongthui cholo pusi sumrong hangpen Ningje pon Development aphan tangka mahanangji Bonstame litum methang khe jutang jubat elamki ke pangcho ponji ke pang tang ponji phan pulote eme thangalong ri mate Hemprekenang sot Bonstame KSIA CM Dr. Tuliram Rong Hangke Hempreka puthak RDPPC tangkasi hangdun chot pusi KDCC meipu sumrong hang arbokpon Lapu Assam Pradesh Congress Committee akong chunbang Aburba Kumar Bhattacharya stame Hemprekalam pinpur pompedara puthak lam thechepaklang Kedam tang surini rakrep lia sengkan hutpenlo BJP tum hailote Autonomous State Pipo ku bonta pinianta pipe lapen pinia melong ta PM Narendra Modi hin pen pinpur putawe Karbiang Long arar phanke lapusonsi palupon bomlo puke daksi klang daklo pusi APCC akong chunbang pen ningjepon Dharam Singh Rong for report Malong News India na Prime Minister Narendra Modi ji ke bang abang suke bang hot kaning je tekang alam jumesen mate Karbiang Long arat aning ke hang na alam pinpur pon de paten Karbiang Long Autonomous Council CM Tuliram Rong Hang kopilo kaning je du tangka poisa hangdun chot pena kapre ke dun ipolo Karbiang Long arat aning ke hang Autonomous State within the state of Assam Article 244 implement nangi hang mag beginning getap ata akke hoy nai ke bang hot people on ninge dun people are demand a place on the la hello Karbiang Long arada tu pakai chong Karbiang Long arada tu pakai chong tuilo la hello tangka poisa hangdun development aphan kam aphan development akam aphan tangka poisa nangi monta tangka poisa chokali ili tum methang khe jutang jubat lam iki ke pang cho ponji ke pang tang ponji aphanda kenang so lai loi methang longri methang hem jong sia velo bulutang te kematha ta ta jong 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 labang so lam RDP pon pesi alang li bang moge tangka poisa si ha akola extremist group insurgency group atum pen mainstream long ke bang ahuta kaningje pike pajiri alam aku tak dipunang di alam tu alang litu mabang ke special contribution atau special tangka pajiri apa mangsi dipunja আজিও প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদী ডাঙরিয়াই এক হারো শব্দ নকলে যিটো প্ৰতিশ্ৰুতি 2014 লোকসভা 2016 বিধানসভা 2019 লোকসভা আৰু 2021 বিধানসভা নিৰ্বাচনত কাৰ্বি আলংবাসীৰ পৰা ভোট আদায় কৰিছিল আৰু এই যে হাজাৰখন গাড়ী ভাড়া কৰি গাঁওভূঁইৰ পৰা মানুহক উলিয়াই আনিছিল মানুহবোৰৰ ভিতৰত এটা ফুৰ্তি আছিল যে আজি প্ৰধানমন্ত্ৰীয়ে কাৰ্বি আলঙক স্বায়ত্তশাসিত ৰাজ্যৰ মৰ্যাদা ঘোষণা কৰিব বৰ দুৰ্ভাগ্যজনক কথা মোদী ডাঙৰীয়াইতো এটা শব্দও নকলে প্ৰতিশ্ৰুতি দিয়াত পাকৈ মুখ্যমন্ত্ৰী প্ৰধানমন্ত্ৰীৰ ভাষাত জনপ্ৰিয় মুখ্যমন্ত্ৰী আৰু কাৰ্বি আলঙৰ আন এজন মালিক বুলি ক'লেও ভুল নহয়
মুখ্যমন্ত্ৰী হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাইতো একো নকলে আৰু তুলিৰাম ৰংহাগে ক'ব এতিয়া তেওঁৰ নামটোৱে প্ৰধানমন্ত্ৰী Duaramla constituency ar lokedo tharve kedok bisai rong pierong arat non puta kaching thurarjan hekdun longle Methanga district kachelong ningkan troksi kepleng dedanta me lang towar kecharli amo mesen non puta longdun de pusi niletoma pherang ketum kahumri damahut chini damlong labang sohawar ke non poriborton sarkar mate BJP sarkar huramatta sarkar hinpen ke rabang theke asapta be pusi pherang ke thengno raratum lam theche paklang pon alang litum labang sorong ke sengpon ke ningkan thongke bra pho batlo bonta ke mesena towar ka wejok kisu kyun e ki thi borwata longle towar long kahela dunansi non puta arni ke thondun lason toklang hina farman mesen charli hemke labang sohawar long ave puta raratum lam thenang chepaklang dun lahai kisung apathak MSC Prabhat Tarwa long sitamea batai rong arara tumpen che thandam lo bonta lam the RDPP la soajok non puta kai teng si dokoklo la si nona phoi ke hokpet nile tuma phan nangka chelang theka tuma phan si vote pidun popsi pherang ke theng no lam the chepaklang pon vote hadlang so pen coursing teron la pen long ki be report Malong News tum marong pen la non ke do bom karbiang long Thomas Council kachari pon tum hanang litum ko pilo chuning ri dun jika nilitum ahok pepe nilitum chuning ring tung nilitum lada tharbe ke dok ki sung ke boy towar pen chenglok nitum non ke do bom sarkar bhanda litum aprang dame chuning ring bom lo bom sama lang tum ke nangkelang pangkrebe nitum ka chuning ri alam lang tum ardi ni pipe la sinitum non chuning ring tung nilitum la tharbe ke dok ali pen chenglok towar pen chenglok meri hing mate ki sugyone pen chenglok la haya kirap la pen nitum dak hem su punoi elitrin punoi la hay nitum alaling tum pen kirap ri la pen alang tum non prang ke bang yisitame jok sarkar edu sita nilitum ban la haya kirap nang pite nilitum ningarong pari pusi nitum ahin pen chumatha ante non ke bang ji la MSC election summit bok helol la su election hodnang litum ko mahan si chirap dunje la su election horo bang ke nilitum ke rap dunji ke la puhinlo je komat sinil tum hanang ke lang thegima komat sinil tum hanang ke rabji ma hala sob han sinil tum ke cherab duni ji nangkelang thek a sarkar lobote halai loni tum sarkar lasi la solong non dam tangan pusdame nili tum afana ke rap mat dua sarkar ta abelang so si theglong ladak ni tum sarkar kinang keraba jinit na puta abelang the chu kedam tang jitu COVID-19 lockdown hositame alangli halasura sabes tamini tum towar nitum rong penchirung lasu don pharbo pho laso towar itum chu selam chu semar nang pula so hustame nilitum ka chirung do halaso hura por bang alangli bijoy teron asabes tame surike batangka alangli nangitum ta ke duga thak sungong log towar bopat ikdu ke dam phan sungong lo pose alangli asabe tame surike batangka lang bijoy teron alangli nitum phan ladak inglong alangli dak rong an wangsi alangli surike batangka ni tum phan towar nangli tum asabes tame kengkam sebe tame nang tum chotiar ponoi pose alangli surike batangka ni tum phan napaji aprang ke seng hut ke don krip thon krip holo apia bange dubom lo don thong ke ra pho dukok lo an ko ra pho dukok lo Keceng sia farman jami poni phaing koraner keparni loring thipialong India Prime Minister Narendra Modi karbianglong na homrilo halaso hut lak aralong kar biricho habipin potuma phanta phaponlo laso hut kar biaricho phanki PM Narendra Modi atum kangni arena longsi pangni ponlo bonta labang so amealong kepache tondun richo habipin potuma phan kachepachina man kedo achina bang mealong paponong edetsi hong pabitekang nang etlo la sojok raratum ke dong kisi nang dolo posi nilutuma pherang ke pen biota nang pale la si siaman ke do achin pa ponong ledet si pati rok rak si ke dong kisi long pop ke chelang dak posi cherok tokarar tumpen lam theche paklang pon Rostoming ki report Malong News Keceng sia farman jangmi poni phaing koraner kebarni India Prime Minister Narendra Modi karbianglong wangsi phurkimo pamanlo
labang so melong chikloi jon sosia prang pen Karbi Anglong Autonomous Council atum dode sang sesi chisik cedang ponsi labang so melong lak menit pachetong lo Kiong dung arara songja tum ning chit hedolo non kida bom ke CM Dr. Tuliram Rong Hangke made helong ta kai keta hemprek mate article 244 a puthak ningjever lasi Prime Minister si Karbi Anglong nang kisunjia pot PM athengno hemprek alam ke lam the jaidun vek popusi ningchit herintilo lapen PM Modi sitame asa bakke Karbi arar inai ahemprek puthak than tekang jipusi ningchit herintilo bonta labang so melong hemprek puthak Prime Minister hinbenki than pon pedelo Lancho takalesi Asama CM Dr. Himanta Biswa Sarma, KSIA CM Dr. Tuliram Rong Hangatum Stame, kelata hemprek mate article 244 a puthake lamthe paklang pon pedelo. Laso jok jangmi poin ko raner kebarni anigang sama por malom Lipu Press Club ahem tunlong EPSLC atum herang kemei padopon. BJP atum ke hemprek hang hepke nitum chini. Bonta CM Dr. Tuliram Rong Hang kai keta hemprek puthak made helong ningje versi PM Modi wang sera melong anke ningje dun popusi radatum ningje thelo bonta non ke lak amune chetong eta phianta KSIA CM anta hemprek alam ningje dunde lasi EPSLC pen ke ningduk piloposi EPSLC me pu jai kathar hin pen pherang ke thengno lam the chepaklang pon News Desk Report Malong News Rui Thoma Franken Prime Minister Narendra Modi da Karbi Anglong wangsi ilitum han autonomous state aprang ben alang itum nang cak pik lopot lapen lada Karbi Anglong BJP atum tak CM MP MLA atum MSC atum anta bom alang itum ta hang bom lo lopot Prime Minister ke wang ke ilitum han autonomous state under article 244a sinai people sili tungge ningi theda rat ko sam si chong hong lo ne tum chini tema BJP thuge nang pipe thuge ange pini ge alam kang dak lo Prime Minister autonomous state alam ke sabta ninge je ini tuhan otonomi siksidul kapang tangi alam da sab taning je siksidul alam ta alam li parno namde ini tuhan chief minister ta sam taksi alam li ta parno namde lapen ini tuhan CM alo je topon FC alam li ta mata clear pensi hadak ningge dulu seta alam li ka ningge long ta siksidul pangtang ni alam ta alam li ningge je lapen ke autonomous state under article 244a ta ke long lo ba itu ke hang lo pada alang itu ningge du nede la sinedu Karbi Anglong autonomous Karbi Anglong lapen di mahasau ke do amulu ke tuan ke inglong arat tuan ke ning duping